Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Wiederhuelungsübung fir den Niveau A2 eent. Wat ass déi richteg Äntwert? Merci Myriam fir deng Hëllef. Da spille mer alleng. Wéi geet et? Wat äntwere mir net? Et geet, Merci, et muss, mir geet et gutt, ech si gutt, dat ass falsch, falsch, mir geet et gutt. Nummer 2. Aus wat fir engem Material ass eng Auer normalerweis net? Aus Gold, aus Sëlwer, aus Plastik, aus Pabeier. Nummer 3. Wat beschreift net de Charakter vun enger Persoun? Hien ass ëmmer gutt gelaunt, hien ass ontrei, hien ass liddereg, hien ass schlank. Nummer 4. Wat beschreift de Charakter vun enger Persoun? Hien ass sportlech, hien ass fläisseg, hien ass mockeleg, hien ass grouss a schlank. Hien ass fläisseg. Jo. Nummer 5. Hie war ze vill an ze laang an der Sonn. Wat huet hien? Hien huet e Sonnebrand, hien huet eng Erkältung, hien huet den Houscht, hien huet Zännwéi. Hien huet e Sonnebrand. Nummer 6. Wat fir e Saz ass richteg? Si maachen eng Croisière op engem Schëff. Nummer 7, oh dat ass spannend. Wat doen ech an der Schwämm un, fir d'Hoer net naass ze maachen? E Maillot, e Bikini, eng Schwammkap, en Dauchbrëll, e Schwammreef, eng Schwammkap. Ah. Nummer 8, Si huet vill Suen, e Chauffer a vill Personal. Wéi ass d'Persoun? Si ass aarm, si ass granzeg, si ass jalous, si ass räich, ganz räich, riche. Nummer 9, Wat fir e Saz ass richteg? Ech kafe d'Geméis léiwer um Maart. Nummer 10, Wat fir e Saz ass falsch? Oppassen op d'Grammatik. E Wecker ass eppes fir mat Zäit opzestoen. Oh! E Synonym fir moies ze laang schlofen an ze spéit opstoen ass. Sech verschlofen. Ah. Wat fir eng Definitioun ass richteg? E Spigel ass eppes fir sech dran ze kucken. E Spigel ass eppes. E Spigel ass eppes fir sech dran ze kucken. Nummer 13. Wat fir e Saz ass richteg? D'Kanner spille gär um Plage. Mir gi gär op d'Plage. Nummer 14, Wat kann ech net vun der Musek soen? D'Musek ass schlecht, d'Musek ass gutt, d'Musek ass naass, d'Musek ass ze haart, d'Musek ass naass. An Nummer 15, Wat fir e Saz ass richteg? Mir fléien am August an d'Vakanz. An dat war et. Bon, eng Fro hat ech falsch, da ginn ech awer elo mol kucken. Sinn ech awer elo gespaant. Dat war dach mam Wecker. Wat fir e Saz ass falsch? E Wecker ass eppes fir mat Zäit opzestoen. Dee Saz ass dach richteg. E Bigel ass eppes fir Kleeder. Ah, wat fir e Saz ass falsch? Jo, e Bigel ass eppes fir Kleeder opzehänken. Deen, deen do Saz ass natierlech falsch. E Wecker ass eppes fir mat Zäit opzestoen, ass richteg. E Frigo ass eppes fir Iessen ze versuergen, dat ass och richteg. Eng Wallis ass eppes fir Kleeder ze transportéieren. Jo, Jérôme, du muss alles liesen. Do war et, wat war falsch? E Bigel ass eppes fir Kleeder op ze hänken. Dann ass et richteg. Sou. Mee sou wéi et elo ass, fir opzehänken, dat ass natierlech falsch. Maja, dat war et da schonn nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.